Coba dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf kata bang, bukannya saya kagak mau bersalam bang. Saya ucapin apa mau nyerocos aja kayak pemcong. Ah, baik deh bang. Kalau emang tetap sayang, sama rombongan kagak bertenang di hati abang. Baik deh bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu tandanya abang beragama. Bukan ada kesempatan biar emang makan tape. Siapa ini bicara di depan? Rombongan apa? Bukan rombongan ini kencang. Pan ketemu bang di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Kalau bang kayak gitu. Enak aja lu kira gua pembantu lu main buka-buka pintu aja. Bang, kayak rombongan kayak berani singkat kawat singkat mesin. Ini rombongan dari mana mau mana masuk jadi 201 kudu permisi. Oh jadi kagak perlu segala bang. Pas bang anu puasa Jumat. Bawa motor di keramat jati. Saya datang ke rombongan segala hormat emang gede ada senang hati. Bukan gitu bang? Betul. Kalau yang abang baik, Makan di tempat di tengah hari jangan lupa sebentarnya. Kata salah di rombongan kepada kita apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Coba. Banyak undangan di atas meja, meja diambil dari begini. Kalau bukan lantaran kunjungan kerja, kata nantinya saya belum datang ke sini. Lantaran apa? Kunjungan kerja, lantaran kunjungan kerja, iya. Kembang putih, kembang setangan, mohon salam banyak ini. Maksudnya, hati panitia di dalam, termasuk Pak Anton belum berkenan kalau sangat kuat ini. Bang paling enak semua tahu, dimakan enak rasanya. Kalau saya tahu apa syarat-syaratnya? Jadi abang pengen tahu syaratnya. Iya. Udah mungkin datang dari mata cari mantu. Pasang kuping di depan nih, ada perlu Pak Anton dari 201 punya palang pintu. Palang pintu mana? Oh jadi pengen tahu Oh, pengen lihat. Kasih tahu yang namanya palang pintu. Kasih tahu. Iya. Oh jadi abang palang dadanya? Iya. Oh abang palang dada, oh abang palang pintu, palang kereta, ayo palang tadi. Kalau abang mau pengen namanya lagi, pasang dia palang kita kali. Musrik. Musrik. Oh, enak banget. Yang begitu kasih tahu, tahu, oh tahu, kasih tahu yang namanya buka palang pintu. Iya. Kabar komandan. Ini. Hei! Apaan? Apaan? Ngapain? Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Kasih tahu. Kasih tahu. Kasih tahu nih. Iya. Hei! Ngapain? Palang pintu. Palang pintu bukan jurus. Tadi dia ngapain? Bukan jurus. Oh, tarik. Tarik. Bukan narik. Kalau narik bentar no. Sono. Kita jurus. Bongkar palang pintu. Oh, siap. Hei! Ah, sabut kiri, sabut kanan belajar silat di kelurahan. Hei, gua empat lu punya permainan. Nih, sedikit gua punya kebolehan. Ah. Kasih, gua pegangin. Hop. Hei, hop. Nah, cukup. Jangan banyak-banyak. Mas, soalnya gua gede sakit banget. Ini bukan panggung. Apa? Kalau panggung enak jadi gede. Nah, makanya gua kata panggung aja. Terusin. Pegang. Minggir. Saya pengen masak. Masuk. Lu kata dapur main masak-masak aja. Kalau ke dalam. Masuk. Ah, masih begitu. Balik. Ah. Balik. Ya. Sakit. Balik lu mau ngapain bawa rombongan pakai seragam begini ke dalam? Ini hari balik, ntar malam gua balik kalau rombongan gua masuk. Enak aja lemah sama. Gua kedong-dong. Batu biji akar. Pohon padi berwarna emas. Lu gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jarang keramas. Waduh, pakai jarang keramas. Pantes bau deh. Kata lu pohon padi berwarna emas sampai perempuan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua sama ente mau jarang keramas, perempuan banyak yang naksir. Perempuannya mana? Paling enak rokok di Samsu. Bener. Rokok di Samsu, rokok kretek. Ya. Mana ada pada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Lu jujur amat. Sono gaduh, sini gaduh, pukul tong-tong kayak cereme. Ya. Laksana jago. Lu, gua mau diaduk, tepuk tangan biar pada rame. Ya. Lu bakal malu-malu. Gini. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mata kiri mataku. Mata kanan mataku. Wah, serem gua sampai ham gitu kulitnya mau. Jadi emosi. Maksudnya begitu. Hah, di sini. Nah, enak kok. Kuda-kuda kok gua. Aduh, balikin gua. Ah, makasih. Kalau bisa. Iya, maksudnya begitu. Coba. Jos. Cah, enak ya. Masuk nih. Coba. Wah, bagus saya begini kok garang sekenang. Jangan meleng, jangan meleng. Oh, begitu. Iya. Main silat pakai ditinggal. Marah gua nih. Waduh, main golek. Iya. Nah, lu. Ya, kita gua begitu. Bisa aja. Ya, kena lo. Iya, akal patah. Golok lu mana? Golok lu. Golok. Lu kan kawan sama gua. Golok gua mana? Golok lu tadi lu pegang. Iya. Tangan dia dong. Mak. Ambil jangan berkelamaan. Komandan mau masuk. Siap gua mah. Kalau kata komandan matiin, matiin. Karat. Ya, iya. Hei. Lu, enak aja nggak tahu. Ya. Ini, tajam, tak obah. Ya, kat. Gatel gua. Gua kata lu mau bacok kali. Iya. Pegang. Mana ada lagi? Masih banyak. Lah ini. Pegangin. Biarin gue yang ngadepin. Sekarang jangan pakai lama, Bang. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, puji dan syukur. Ya. Nyari jangan banyak kata, jangan banyak kita sampai bakalan itu. Orang suruhan lo. Gimana? Gua mau nanya nih sebenarnya nih. Kenapa? Lu datang dengan rombongan yang lu bawa siapa nih? Bang, kayaknya kalau punya mata tuh dibuka gede-gede ya. Saya datang ke sini sama Bapak Lenton Bupati. Bisa. Mas Yanto. Kan lu ngilang. Kelamaan lu. Siapa namanya? Bapak Lenton Bupati Nelson Epianto. Wison Epianto. Iya. Benar. Ini yang ganti mereka tunjuk. Asli. Ngomong kalau bapak bisa. Nah, lu marah-marah aja kalau gue ke sini. Orang lagi ditungguin, Pak. Ini orang lagi ditungguin. Jadi benar nih. Benar. Kalau masuk. Kalau begitu, orang yang di pasar cepat pakai nasi dulu. Komandan datang dengan salawat Idul dengan tangan terbuka. Jadi boleh masuk kan? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei. Lapor, Satrion, aman. Ajuan. Komandan Brigade Infanteri Brigade 1, Pengaman, Anggota Jaya Sakti. Hormat senjata! Gerak! Gerak! Senjata! Gerak! Yuk kita nonton ondel-ondel.